नुमित अदुम हौख्रे मथंगी नुमितनी ngantana hogalaga laisu sumang thilong adagi yena kha kari kara sinandana sengdokche mausa fakiwa thavak adudagi ngasin hengatkre phi amot pasu motawasu asubasu yauna pukri mapalda paigi puthoklaga sudoi machagi ngasigi thavak khangfa farakpa mong asida sanadi ingangakjare ayuk chak charamdai matektu mamagi upudi yauriwa phanek khudai mayam ama पुथोकलगा करी करी खंदोक चदुना थमजै सोमदना पुंसीफसु सुमचित्तुगा मागी कागी मिरांग थांगलिबा मयामदु लोइना कंथोई मचिंदसु इशौ मचा मचा तौरी हयेंग नुपिगा चेलादी आई कार थमदु ओरमगनीबा मिरांग इथांग थांगलगा खुमुचिनदी इतुनी येंबा थांगोइबन तारे ngरंग ngरंग मचिंदा ngंगलिंगै मपालदगी पिसकना कौरिबदु ताबदा जब लेपका खुमी कई है क्या बो है चाक से साख हिरो है प्रो नंग बो औ नाग ले चागे थबक लोसिन बो लोइरगा फरे फरे कागी मिरांग करी करा लोइना सेंगदोक बो लोइबददी मसादु तिलाई खुंबिना खांब ngमदरुना पुखिदा चोंथरुई अदुकी मतेक नकन अनिमक नुपा नुपी अनिसी थबकती ओखाकना फक्रे नुमिदांग वैरमगी मतमदु लाइजा ममागी उपुद फाकलगा फिरोन अरिबा मखै चिंथोक चिंथोकतना येंगली माना यौजवा खुदै मरुपतु हंदक फंगदोरबनी थोइबी दुक लेते दुकान फाउदा चलुगेरो करिनो अखोइगी दुक्सिबो कयाम यामना थारगे पंगलोइते लोइरिसिबो लाइगी थाउमै थाबा नंगना खंगद्रगा अइना खंगद्रने हे ngang लेनुसे सस चलो पैसासे थुमसु यौरो लाइजा यामना तन्ना ममादगी पैसादु लौदुना सेलिबा फनेकतु हाइफेक चोना सेली तफिंग तफिंग दुकान लोमदा मथंदा थोरई लाइबक मासु अंथोंना थीना तमिदको फत्तबगी हिदाक लेते इकाय खंगदबगी हिदाक फंगदे हाइबदुनी दुकान लेरिफा अदोनलोमदगी खजिक चथोकलगा चिंगसांग होय पार्टी लेरमी जुरुक कथकाइदना मुट अमदा लेरी अस अफ्रीका जंगल दा लेबा मानबसे अमुक लेरीने मसिबु करम तौबनो ओंथोकना हिनेरोइदोरिदा तन्ना तन्ना दुकान दा लाक्तुना माना लेगदबा पोतसिंगदु लोइना लेरगा याम थुना मयुम लोमदा चंगनबा तौरिङै चिंगसांग हाइबा नुपा अदुना सटलाउना मांगलोमदा थचिलगा लेप्लई थोइबी फागी फागीदगी अइना नंगी नफमदा नोंजरेइसि कुइरेदा मतम लेरी केदोरगे हौजिसु नंबु वखल केमता खंद्रबो दा चिंगसांग अमुक हाइकिबो वादा अनिरक हनिंगदे ऐचिनसे मरिंग मरिंग चले फैरिंग तुरेंग इथक थोंबा अहलदा इसौ हेक्ता लांगनिंगे अइना नुसिपामी हाइसि नंगी नफमदा कयम कायरगे काय हाइकिति एदी होमा पुपांजरे अरेमबो खलदारनि हाइजबनि सिगी पाखुमसे हाइनदब्रा नत्रगा ओइनम्ब्रा हंजिन हंजिन हाइना बसिलिसे नंग अदुवादा मपु पानु फांदबा आई खंगदे आई नंग नुसी कयारक हंजिन हंजिन nganglabassu hairabassu taraktraba sida laijagi mafamdadi tingsokba haibdu oikre saunu khababu inthoklaga prap prap saunu changki khabasu ubliba spektu khajik chingtharaga chingsang natu sikhara dum tawine fazana haibde yadre nonjeri matik pongthokpa chawthokpa ba magi masada loinakre phare yeng tabni natro yengdang yeng braise kem tawroidro मतंगी मतुंग इना अदुम खंगलो असुमना मखोइसु लाइजना चंखिबदु येंगना येंगना फत्तबो वारी कयामा सारादुन लेदी मतम मादी सुमसुम हौजिनखि नुमिदांगी थेंगलवा अदु फावबु लाइजगा पुंसिबगसु टेक्स्ट थानरमी अदगी तुमनिंगे हाइदुना मेसेज थानबसु लेमनख्रे मथंगी नुमितकी नुंथिल पुंग अनिरम तारकपा अद्वाइदा हाइनखिबा मतुंग इन्ना पुंसिबगा लाइजगसु उनरमी पुंसिबा मिटकुप्तना लाइजबु यंगजै दादा कैथौरगे लाइजा नंगनासु याम फजरिसे करी हाइनिंगिनो फजबा खक्ता यंगब्रा नते यंगदे फजबा हाइबसिना मिटकिनी मिट हाइसिना अपाम पांबा पोट खुदिमक्की खंदोकनबा मरु ओइबा उनबदी उरुगा नत्रो
apam pamdaba khandoise adu dada hayune aise kai haidunu khangdre kaibo laija haifam khangdana wangangbadagi jab leplaga napi foibi oina sanaduna leire punsifasu tapna sor mapi ama hontharaga ngasise haukhradine ibanisu pakhang lisabi oidre samas ki meeting dadi khailabada aidi tanbutan sileda thoibia tai dada matamse haujin ki wakhang udine ko nungai jinwal na kanama chinglaga nokfet tawchirakpani ngayak amuk ani du wari sanadana ichik chikna lei tanjaduda thevo afing afai oina pakhana chelai dapunsi o dapunsi laija ku punsi fugadu pulap pisumani suklaga phamlambadagi hawalaga oina lepi punsi bana kadawre thevo du pakhatna manakta jensilaktuna sor thabe tholaga abu pisakna dapunsi bu koru sona tharakpane kaigi thangnabuda leiba ine thambalgi mabung yu yam thakpa mamton bijoido leitreye adugi mayam kapna launa hawe punsiwa swailawi masadu bangbang launa saglei laijigi maithong maksin kre thevosu kari hairamlaga amuk chinchat kre punsiwa ma hausi kari tawgani haivgum laijida taru namunna yingjirei kari wahi haikadavno haiv fawwa thoraktre pumnamak gyan tarava laijina ingna haidei matungdasu matam yamna leirida dada ibani ki nusi pantungi lambi ngasina loidiye yumthangnabda leiba ine thambalgi mamton bijoi leitre haibni atai kana nate phibam sida wakhal yaudaba angang macha amagum chen bichong bitawradi yamna thina fajararoi dada aduna yumlomda oina yamna thuna chatpina batawro punsiwa karamna hoi haigani iyang na komthokpa manba laijigi wangang adugi marumda sakudava fongamdava ihul kaya ama fauri haiva khangli tapna wadu tentakna paukhum pirei aibu kari haiduno ise kari su hairanu dada chalo yumlomda asianagi laijina haimanbadagi punsivasu mayumlomda yamna thuna chatkre laijamasu pukchel sauthokna pumnamak kaisu khandana yumlomda hanjarakhe punsiwana yum yorokpa mikuptadi thambaldi mayam changdana lakna fanaduna leirami rajen machanupa punsiwaki lengjumda pop launa tharaktuna miyoibki laibakse tamba ngamde nisana mibu manghali nisha haiba sida afa polam yaudre nangi pamtonse aikoi mayamna haiba ilamladi ngasigi mikupse laamoidavani punsiwa wangangduna maru luktharaga lei asumna leikai miyamgi mi makhaiga tawraga bijoigi thawa yaudraba hakchang adusu sanskar ki mairi chukre tapna utki mapaiga pangkak oiki miyoibagi laibak miyoibagi maru pumnamak asivani poklavadi sivatai nongma natraga nongmadi thambalsu mayam laknabadagi gyan lakle sora yaudri fawdi matam khara thambal hoida leikai gi nupa macha khara lekpa tari maraktuda punsiwasu yauri chaktoknaduna tumnaba lakpa naha makhaidu mangolda tharaga tumnaba kanna langnari punsiwasu laijaga text tawrambani adubu tumnaba kari kara sem saringai tanjaduda hena khana mi chendugum chungbugum yamna kanna tawrei naha makhai kainoma tawkhre thak masadu nikna amana amada yengnei kigan khra wangaktani adubu punsiwadi kaya kigande launa hairei noisuwa yampakte haudong hui gumbu iramni samaina mi siraga sora yaudri fawsa tamnai hainai aidi kire kakchingna khutta karak fawba aidi kiye punsiwana loire wari sanaringai yena khada chenba chongba tawrambadu chap lepkhiduna jinga mathakta amu tawkhalai samna chap yungai amana amada yamkina konkanarei na amana haifet mamitu sumang matolomda yengthokluba matamdadi musumba migi sawung sadada oina tawba amakhak tasilaga tumina famlibtu urami mamitu kupni kaw makhai yengjari pitruna kai nang tawrituna kai dinu muni yengiduna
Pitrunau sagan da haifet pairga Yachau na hairakpani Pitrunau masadu kina tapna da Yachau sumang mathunchida mi mat asilaga leirise udro karibo tu makut khudom biduna thinduna taksei mayakti sengfate Yachau su uraklami akiba ngakta anini chena makut ani du paisina chai jingadana marolama gyan gatade punsiva kigandava nupani mayam ki pukingdu phathavu oina wa haidei madi karisu bunate mayam hudong arang bim lebani adu oira basu yai hujik matam dabu kaino kaidagi butam nabno kaidagi thawaino wakhal nabu kirene hekta yadavni he una leng fawba ki khraba adugi su mathakta nupa ma chakhidre noisi Pitrunau setlauna punsivagi makutta tharai wa makha taganu haibugum punsiva pisungadu inkhalaga karino tamna changsinduna chirol torei wa ngangkadu ta punsiva sita kainom leire kai mamaidu satpaiduna yengthokhali ngasai makoina ukriva domlomda adubu ingakhe ngakre punsivana yengluba mikuptadi karisu toromdana leirami thokmuki ngangsidi lukham du tharadi sani ne khai biga tawradana da punsiba nang aikoina hari wase thajadaba togono tu haujiktane asida leramido musukuba mi mata silaga kai haini masadu jarangnana hai khalibu wadu haibu ngamjadana leidi magi maongduda punsibadi thajabibadi hairano yare taningdre angang singsidiba sak singsiga ai mapal thoge punsiba mathanda aki akhang yaudana yana kharom thorei makoi mayam dusu kaisu hainade tumin kina leina howi punsivana mapal thokpa loiraka mamaidu leisilakpu mikupta tunglomdagi kanagumba mi amana magi masadu thengbagum kaigum torei punsiva swailawi masadu tu chungkiva khangaude fat onthoklaga yengoi musu uwa hodong amakhak amam maraktuda mamit irang langna mangonda yengdun lerami madu ufta khangpre khangna tumkhangan hali ima Yachau manadu faklang lomda thangjilaga hais tapunsibasi kedo voyarzano khangde yongslao makoi ani hum phuk hawalaga yamna thuna torchlight duga yana kharomda chenthoraglaga yengbalai adubu kanasu leramdre punsivasu karaida chatkrabno khangde mafam duda leramdre adudagi makoisu kharaga kiganba miga oibuga kina akoiba adubu torchlight tuna kapla yingi lapu marak aduda kanagumba nupa ama leplaga makut khujin singduna tak launa lapu duda holibudu ubada khangpre khangna makutta pairamba torch tu leimaide thadaramlaga kina laurga chensilai matam asidadi thambalsu tumdri mapalda lekpa lakpa mioi makhaina langnaribudu tavada thorei tanjana chatrisu maidu mutkre latenduga tawraga thambal Yachau hoi manak tamna gab changsilai kaidawri Yachau thak niklaga ine noi gise laithoi ekhoyam kire thambal gyan tajadana karino nangna hairi tubo kari tawbo yaurage mayam chungdana amana ama loina hainarei ngaikho aikhoi punsibadi punsibagi wa panjilakpa duda Yachau kivun loikre asigumba laitingi wa amakhak panbada kikhraba mini adubu hujikta ukiba mayamduna maya phawwa kadrak chingna khangi thawna pumba loina khomjilaga nongyaina haidurei nongyaigi wadu tavta thambal sor sang hontaraga mamitu haifet uchinjei jinga mathakta mi chatpagum kaikom gongkang toramba singdu lepkhibada ngairi amuk tokhalai thambal tapna ki ganu ai leiri Yachau imungda chango table mathakta candle leibani chukhalaga ne irenjana noi mayam sida lemino aduga ne nongyai nangdi aiga law maninglomda thosi punsibabu puraksi ithantanadi ngamloi Yachau kirasukina imung hairakpa aduda satchangkhre adubu nongyaidi magi wafam ama yoksilakpaduda lawaidu bangbang launa sana khangli upai leite thambalgi wafamduda tamna hogalaga anidu lapu makhongda lakpinai tasengbadi thambalsu maibi amani mayamna khangdabki wani masu manungda aronba put sanari binupini adubu haidokte ngasai makai
tamnariba asi magi but ngaktani hoi sikraba mi amana halakpa haibasi thajanabagi wangmalan kre sumang matonda lekhibadu bijoi gi thawaini uchinna chinna punsivana makhom makhot loina tasilaga lafu mayam horiba adugi karakta phamlaga leirambadu thengnare ahanbadadi ma chachiyade ki namasadu tasilaga lei adubu thambalga nungyai kana tawraga tapna mafamdudagi puthorei tunglomdasu sorosra tawba lepte thambal yawgi moina henjinba ngamdabani ingkol asida mi atopa changakpada aki akhang mayam ama piribani kina mayamdu amana amana konsinaduna lei khoju lekham thadoi punsibasu gyan khara lagle thambalna kaisu tawroi se sidaidi kiganu noina bukiraba moina henjilakani adugane phana kirabasu uttanabu honau imi phawba khangdana wantharaga leikidoribani moigi maongsidi wahi khara pet nganglamlaga thambalsu tomba changkre tharibu khoju lekamdu adumak lepa leitana thari kina tumdabadi yade pung ama helakpa atwaida magi thokpa tumnakhre mathanggi mamli torakpa ayuk adwaitu makhoi masen marang thokkiba thodoksinga du amuk na hongnana puthoklaga wari sarami punsivadi wari du yaurudre haugatpaga chumdring mayum lomda lai brush tawge tawringai laijigi message lai dada tumba hukelapo nokmi maithongda tawjiraktuna maning thongduda makok tu ngaraga phamthai reply makti tawrudre direct call oina tawsili amadusu thintava tawdana paikhalai punsivana haugatangari nangde hugalabo laijina ingena phamungda tumjele yahopati kuire o phare yam thengnasu hugatkanu nasadu itan tanthavane adu thoibi tai dada nang wabro kaidobaki edi wadoiba sum punsivagi khuhaiduda nokningladuna laijasu phajubna machinda khumlaga tapna nokchai laijina ngarangdagi dada naigonda wabra haise ai kemta wadiko wagano nungai leyo sorat loibugane ai nangu lobu lake sorat haiba ngan mandro da adudi karam kanda law haino hojikti ai kesu khandreda lepi gadaba dana ai damakta lepi de sorat loibugati nungai tie ine thambaldu dada hoika adum imung manungka manana loinari dudi hoi adobute to adu nungai te ai gi wakal desum matam khajik loro sukai deda dadana ai gi damakta leiri aisu dada gi damakta leiri thoibia tai nangna dada ko busa tabu yam nungai hanati nungai tabra ngasi khakta hairi sa hanasu nungai top mahau haibdune aisu nungai dada naingonda thoibi kaupase adudi adum kauge ko thoibia ho thoibi as kaino man tawrisibo yam nungsiba dada brush tawtho kona wari sarase aisu hogalage imana lepko kore fare hogalo call tu kakna khibaga laijasu phamungdagi kumtharaga masamana du chena punkhale nungthil talak adwaida numidang lekpa angang singdu kijai haiduna machindagi loina hainarei fare adudi horendi kigandaba nupa ama yahulasi tumbada adusu yai makhoi gi wari du picture naudi peri tawraga machinje sonjarei surat phawba asumai sum khangdoiro yachanglakpa matamni punsivana thambal khoida lakpada phaunafam sambal adomlomda kanagumba misak ani khak murum sonaraga wa ngangbugum taraklami karimata thausadana gam launa imungda changlei maning thongdu sawak phaglaga leirami maningda thamba laphu makhongda magi laisingdu yamna kanna machi amada tasin khomjinaba tawri yum asida mitop changba amadi miga leitaba yawbuga laisingdudi he tonge
moina ngamdava kanasu leipote. Lai kana tasilingay maningtong thongjilda leptuna punsivana thambalbu kaurakpa mikuptadi lai pumnamak machoy takhre. Kana khanghanbadi yade adubu thambalgi thabak thoram amadi nanthokre. Masadu chakpagi hainingdabagi maongda tapna onthoraklaga khumai. Kari haige punsiba nangbo ine kaubadi. Abokna ine hoigi chak thongbinaba kanam leitre haidana mateng tongnava leisabi amasu leite aduna chakto aina khara thongbiu sini. Asomda senlangdousu inena yade. Thambal nokningdana minok ama noklaga punsibagi nakta hanjilaktuna. Ise itomtagibu charabasu yai chadrabasu yai. Nupa macha nangnabu chak thongba higadrane. Is thirai kachani penamuk lai lao ine thongdagi ai. Hoi hoi. Punsivana tawraga chak tu mai thagatli.